Iín añára ze cóuk goittám dé zagaya, e iín iínor mazé ya, buijjó niya? Tóile iín soóya. Buijjó niya? Aziya ze Arkanor mazé hoctho faiyóre, edún hoctho goríyoré, Arkan hoóde yíanor mazé táikkilám, e Arkanor mazé dehón niya? Dehón niya? Soóya. Noó ókkol, sámman ókkol, but ókkol, hár zaga bozagar mazé ze Moge néki Ruáingga ókkolór fúañti fúañti zaiyóre Ruáingga ókkolór noot gorí zaa foittó dé zagat ya íin oddó noó boói óigiyoi dé, mas ói óigiyoi dé. Tóile onorá soóya dehótto ya, buijjó niya? Tóile iín Arkan hoóde yíanor hálor masór hotá adde, gudár masór hotá, noó sámmanor hotá, éilla ze honó totorharir hotá, buijjó niya? Hás goríyoré dargúa ferat zailé, dui haimari ferat zailé dargúa. Tói aziya é cúk íin añáráttu giyé goi. Aziya é cúk íin añáráttu giyé goi, iín hontarár bútore aigiyé soó. Buijjó niya? Tói soóya, noor hotá onoráttu monot foronné? Ze noor mazé one mas saittó zaitá, ze noo loiyóre, éilla ze honó Bangladecór mazé añára ziín néki boudhar, Tumburu Appaing, Boli Bazaror manúic, ziín néki Ngakkúaiyar manúic, noó sámmanor hotá, iín ítarattú bicí monot foribó. Tóile soó aziya ze zagar mazé keéngorí cóuk gorí deikkó niya, hoilla gorí gorí fuaindé sóñço taite nizor elakar mazé hálot, sóñço hál asé dé hálor mazé, éilla zúra goillé zúrar mazé zuar ailé kélaitam dé, é hotá íin monot foronniya, é aziya íin soóya. Tói onorá zedún néki decót bidecór mazé zedún kempór mazé báiyain ókkol asó, onorá fottí ekzon soó, aziya nizor wotón, añárár hoctho goijjá zagar mazé, añára hoctho goijjí, meénnot goijjí dé, é zagar mazé aziya añára nái. Aziya añára nái, aziya hontará aigiyé soó. Ziíne néki kiáñra saitó, ziíne kiáñra saitó, aziya íin hoçé soó. Buijjó niya? Ítarattú noó noó accíl dé kiáñra saibólla, eddúr essíne essíne ek gola ek gola faní zai zaiyóre kiáñrar búnga asé dé íin gañritó dé, ítara aijja